Bonjour à toutes et à tous. Aujourd'hui, nous allons lire le poème Lux, qui clôt le puissant recueil Le Châtiment de Victor Hugo. Dans ce poème final, Hugo exprime avec force et passion ses espoirs pour un avenir éclairé par la justice et la liberté. Lux, qui signifie lumière en latin, symbolise l'éclat de la vérité et l'espoir d'un monde meilleur. Préparez-vous à plonger dans ce poème émouvant, inspirant, où Hugo nous guide vers la lumière au bout d'un tunnel. Lux. Temps futur, vision sublime, les peuples sont hors de l'abîme, le désert morne est traversé, après les sables, la pelouse, et la terre est comme une épouse, et l'homme est comme un fiancé. Dès à présent, l'œil qui s'élève voit distinctement ce beau rêve, qui sera le réel un jour. Car Dieu dénouera toute chaîne, car la passée se nomme haine, et l'avenir s'appelle amour. Dès à présent, dans nos misères, germe l'hymen du peuple frère, volant sur nos sombres rameaux, comme un frelon que l'aube veille. Le progrès ténébreuse abeille fait du bonheur avec nos mots. On voyait la nuit se dissipe sur le monde qui s'émancipe, oubliant César et Cabet, et sur les nations nubiles, s'ouvrent dans l'azur immobile les vastes ailes de la paix. Ô libre France, enfin surgit, ô robe blanche après l'orgie, ô triomphe après les douleurs, le travail bruit dans les forges, le ciel rit et les rouges gorges chantent dans l'aube épine aux fleurs, la rouille mord les hallebardes, de vos canons, de vos bombardes, il ne reste pas un morceau qui soit assez grand, capitaine, pour qu'on puisse prendre une fontaine, de quoi faire boire un oiseau. Les rancunes sont effacées, tous les cœurs, toutes les pensées, qu'animent les mêmes desseins, ne font plus qu'un faisceau superbe. Dieu prend pour lier cette gerbe, le vieil corps du Toscan. Au fond des cieux, un point scintille. Regardez, il grandit, il brille. Il approche énorme et vermelle, ô République universelle. Tu n'es encore que l'étincelle, demain tu seras le soleil. Faites dans les cités, faites dans les campagnes. Les cieux n'ont plus d'enfer, les lois n'ont plus de bagne. Et donc, et l'échafaud, ce monstre a disparu. Tout renaît, le bonheur de chacun est accru, de la félicité des nations entières, plus les soldats l'épée au poing, plus de frontières, plus de fisc, plus de glaives ayant forme de croix. L'Europe en rougissant dit, quoi, j'avais des rois, et l'Amérique dit, quoi, j'avais des esclaves. Science, art, poésie, on dissout les entraves de tous les genres humains, où sont les mots soufferts. Les libres pieds de l'homme ont oublié les fers. Tout l'univers n'est plus qu'une famille unie, le saint labeur de tous se fond en harmonie, et la société, qui l'hymen retentit, accueille avec transport le bord du plus petit, l'ouvrage du plus humble au fond de sa chaumière, émeut l'immense peuple heureux dans la lumière, toute l'humanité dans sa splendide ampleur, sans le don qui lui fait le moindre travailleur. Ainsi les verts sapins vainqueurs des avalanches, les grands chênes remplis de feuilles et de branches, les vieux cèdres touffus plus durs que le granit, quand la fauvette en mai vient y faire son nid, tressaillent dans leur force et leur hauteur superbe. Tout joyeux qu'un oiseau leur apporte un brin d'herbe. Radieux avenir, essor universel, épanouissement de l'homme sous le ciel. Ô proscrits, hommes de l'épreuve, mes compagnons vaillants et doux, bien des fois assis près du fleuve, j'ai chanté ce chant parmi vous. Bien des fois, quand vous m'entendîtes, plusieurs m'ont dit, Père, ton espoir, nous serions des races maudites, le ciel ne serait pas plus noir,
Que veut dire cette inclémence? Quoi? Le juste a le châtiment. La vertu s'étonne et commence à regarder Dieu fixement. Dieu se dérobe et nous échappe. Quoi donc? L'iniquité prévaut? Le crime voyant où Dieu frappe, rit d'un rire appui et dévot. Nous ne comprenons pas ses voies. Comment ce Dieu des nations fera-t-il sortir dans de joie de tant de désolation? Ses desseins nous semblent contraires à l'espoir qui luit dans tes yeux. Mais qui donc a proscrit mes frères comprend le grand mystérieux? Qui donc a traversé les places, l'espace, la terre, l'eau, l'air et le feu? Et l'entends-tu où l'esprit passe? Qui donc peut dire j'ai vu Dieu? J'ai vu Jéhovah, je le nomme. Tout à l'heure, il me réchauffait. Je sais comment il a fait l'homme, comment il fait tout ce qu'il fait. J'ai vu cette main inconnue qui lâche en s'ouvrant l'abri vert, et les tonnerres dans la nuit, et les tempêtes dans la mer. Tendre et ployer, la nuit livide, mettre une âme dans l'embryon, appuyer dans l'ombre du vide le pôle des septentrions, amener l'heure à tout ivre arrive, faire un banquet du roi fêté, entrer la mort ce noir convive qui vient sans qu'on l'ait invité, créer l'araignée et sa toile, peindre la fleur, mûrir le fruit, et sans perdre une seule étoile, mener tous les astres la nuit. Arrêter la vague et la rive, parfumer de roses l'été, verser le temps comme une eau vive, des urnes de l'éternité. D'un souffle avec ses feux sans nombre, faire sans doute sa hauteur, frissonner le firmament sombre, comme la tente d'un pasteur. Attacher les globes aux sphères, parmi l'invisible lien, toutes ces choses sont très claires. Je sais comment il fait, j'en viens. Qui peut dire cela? Personne. Nuit sur nos cœurs, nuit sur nos yeux, l'homme est en vain clairon qui sonne, Dieu seul parle aux axes des cieux. Ne doutons pas, croyons, la fin, c'est le mystère. Attendons. Des nérons comme de la panthère, Dieu s'est brisé la dent. Dieu nous essaye, amis, ayons foi, soyons calmes, et marchons au désert s'il fait croître les palmes, c'est dans ton sable ardent. Parce qu'il ne fait pas son œuvre tout de suite, qu'il livre Rome aux prêtres et Jésus aux jésuites. Et les bons aux méchants, nous désespérerons de lui. De juste immense? Non, non, lui seul connaît le nom de la semence qui germe de son champ. Ne possède-t-il pas toute la certitude? Dieu ne remplit-il pas ce monde, notre étude? Du nadir au zénith? Notre sagesse auprès de la sienne en démence? Et n'est-ce pas lui que la clarté commence et que l'ombre finit? Ne voit-il pas ramper les hydres sur leur ventre? Ne regarde-t-il pas jusqu'au fond de leur antre, Atlas et Pélion? Ne connaît-il pas l'heure où la cigogne émigre? Sait-il pas ton entrée et ta sortie au tigre, et ton antre au lion? Hirondelle répond, aigle à l'aile sonore. Parle, avez-vous des nids que l'Éternel ignore? Ô cerf, quand l'as-tu fui? Renard, ne vois-tu pas ses yeux dans la broussaille? Loup, quand tu sens la nuit une herbe qui tressaille, n'es-tu pas, c'est lui? Puisqu'il sait tout cela, puisqu'il peut toutes choses, que ses doigts font jaillir les effets de la cause, comme un noyau d'un fruit, puisqu'il peut mettre un ver dans les pommes de l'arbre, et faire disperser les colonnes de marbre par le vent de la nuit, puisqu'il bat l'océan pareil au bœuf de Bugle, puisqu'il est le voyant et que l'homme est aveugle, puisqu'il est le milieu, puisque son bras nous porte et puisqu'à son passage,
La comète frissonne, ainsi qu'en une cage tremble une épompe en feu. Puisque l'obscur nez le connaît, puisque l'ombre le voit quand il lui plaît, sauver le nef qui sombre. Comment douterions-nous, nous qui fermes et purs, fermes dans nos agonies, sommes debout devant toutes les tyrannies, pour lui seul à genoux. D'ailleurs, pensons, nos jours sont des jours d'amertume, mais quand nous étendons le bras dans cette brume, nous sentons une main. Quand nous marchons courbés dans l'ombre d'une martyre, nous entendons quelqu'un derrière nous dire « C'est ici le chemin ». Ô proscrit, l'avenir est au peuple, paix, gloire, liberté reviendront sur des chars de victoire. Ô foudroyant essieux, ce crime qui triomphe et fumée et mensonge, voilà ce que je puis affirmer, moi qui songe. L'œil fixé sur les cieux. Les Césars sont les plus fers que les vagues marines, mais Dieu dit, je mettrai ma bouche en leurs narines, et dans leur bouche un mort, et je les traînerai, qu'on cède ou bien qu'on lutte. Eux et leurs histrons et leurs joueurs de flûte, dans l'ombre où sont les morts. Dieu dit, et le granit qui foulait leurs semelles s'écroule et les voilà disparus pêle-mêle de leur prospérité. Aquilon, Aquilon qui vient battre nos portes, ô dis-nous si c'est toi souffle qui les emporte, où les as-tu jetés? Banni, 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 c'est là la destinée. Ce qu'apporte le flux sera, dans la journée, repris par le reflux. Les jours mauvais fuiront sans qu'on sache leur nombre, et les peuples joyeux, et se penchant sur l'ombre, diront « cela n'est plus ». Les temps heureux luiront, non pour la seule France, mais pour tous. On verra dans cette délivrance, funeste au seul passé, toute l'humanité chantée de fleurs couvertes, comme un maître qui rentre à sa maison déserte, d'où on l'avait chassé. Les tyrans s'éteindront comme des météores, et comme s'ils naissaient de la nuit deux aurores, dans le même ciel bleu. Nous vous verrons sortir de ce gouffre où nous sommes, mêlant vos deux rayons, fraternité des hommes, paternité des dieux. Oui, je vous déclare, oui, je vous le répète, car le clairon redit ce que dit la trompette, tout sera paix et jour, liberté, plus de serfs et plus de prolétaires, ô sourire d'en haut et du ciel pour la terre, majestueux amour. L'arbre saint du progrès, autrefois chimérique, croîtra, couvrant l'Europe et couvrant l'Amérique, sur le passé détruit, et laissant les terres pour luire à travers ses branches. Le jour apparaîtra plein de colombes blanches, plein d'étoiles la nuit. Et nous qui serons morts dans l'exil peut-être, martyrs saignants pendant que les hommes sans maître, vivront plus fiers, plus beaux, sous ces grands arbres, amour de ceux qui l'avoisinent. Nous nous réveillerons pour baiser sa racine, au fond de nos tombeaux. Et ainsi se termine notre voyage à travers les châtiments de Victor Hugo avec le poème Luxe, qui éclaire notre chemin vers la justice et la liberté. Merci de m'avoir accompagné dans cette exploration littéraire. Si cette série vous a plu, n'hésitez pas à vous abonner et activer la cloche pour rester informé des prochaines vidéos. Laissez un pouce bleu et partagez vos impressions dans les commentaires. Continuez à explorer les beautés des mots et à défendre les valeurs de justice et de liberté. À très bientôt pour de nouvelles aventures littéraires.